Kaua aega tagasi oli ühes sügavas metsas küla, kus elasid pisikesed olevused. Nad hüüdsid ennast smurfideks. Nemad olid head. Siis oli veel kurrivõlur Gargamel. Tema oli halb. Oh, ma vihkan smurfe! Ma saan su kätte! Saan teid kõiki kätte, kui see jääks ka minu viimaseks teoks! Ma saan su kätte! Ma leian teie küla üles! Te veel kahetsete! Mets on ikka samal kohal ja kui te veel kuuletate, siis võite kuulda Gargameli märatsemist. Ja kui te olete head, võite vilksemise näha ka smurfe! Ma leidsin selle lõpuks ometi üles, Azrael! Ratkori ülik on peidetud siia metsa. Ja kas tead, mis selles ülikus kirjas on? Võlukunsti kõige vägevam sõna! Sõna, mis teeb mu võitamatuks. Viimane sõna, mida smurfid kuulevad! Tere, linnuke! Ai! Smurfid juured sellised. Jesver, kui mina puu oleksin, smurfiksin ma oma juured maa alla, et ükski smurf ei komistaks. Kobakäpp, tee ruttu või me jääme hiljaks. Kobakäpp. Jeerum, mis koht see veel on? Ma võin selle parem papa smurfile. Mis naljakas kiri see selline on, papa smurf? Ma ei tea, kobakepp. See on väga iidses keeles. Ma pean oma kiltraamatust selle järel uurima. Ma võin aidata, papa smurf. Ma olen vanade ürikute ja iidsete keelte alal ekspert. Aitäh, tarku. Aga ma saan ise hakkama. Ma ei saa aru, Azrael. Kaardi kohaselt on võluri kamber täpselt siin. Me peame uuesti samme lugema. 1, 2, 3. Ürik algab selles iidses keeles sõnaga karp. Sõnaga karp, karplau. Karplau! Hämmastav! Mis kärbsest sai? Kas nägite? Kas see oli võlukunst? Mis kärbsega siis juhtus? Vaikust, must murfikesed! Nii nagu ürikus kirjas on, vägev on see, kes võlusõna ütleb ning seda, millele võlusõna suunatud on, võib juba ette leinata. Sest see kaob siit maailmast ning häda sellele, kes võlusõna viha hoos hooletult ütleb. Ma vihkan viha hooge. Mis see võlusõna oli? Mina tean, see oli... Ei, tarkur! Kuulake nüüd hoolega. Ükski smurf ei tohi enam kunagi seda sõna öelda. See on ohtlik, liiga ohtlik, saite aru? Jah, papa smurf. On see alles pirakas kivi? Oi! Karplau! Mina ja mu suur suu. Oi, oota vaid, kui kuuled, mis mulla näpuga juhtus. Ta ütles võlusõna ja... Ai! Smurfine juur. Karplau! Kui papa smurf teada saab, mida sütlesid, oled suures jamas. Seda kindlasti. Karplau! Unekott, sa kaotasid mu trompeti ära. Kuidas ma oma muusikat smurfida saan? See oli muusika või? Mida? Karplau! Mu voodi. Mu
voodi. Sa smurfisid mu voodi ära. Sa igavene... Unekott, harmoonik, rahulege. Viha hoos on seda sõna liiga kerge öelda. Meil on kahju, papa smurf. Minul on rohkem kahju. Suruge nüüd kätt. Ma tõesti ei saa aru, miks igal smurfil on nii raske võlusõna mitte öelda, Jönn. Mina ei ütle kunagi midagi mõtlemata. Aga see on see tõttu, et ma nii terane olen. Papa smurf rääkis mulle alati. Karplau! Hei! Jahu on läinud! Tarkur! Vabandust, papa smurf, aga ma ainult aevastasin võlusõna. Ma pean sellele kuidagi otsa tegema. Ma pean jälle kõik oma raamatud läbi smurfima. Tere, papa smurf! Tere, smurfina! Sa näed täna väga smurfiline välja. Oi, aitäh, papa smurf! Ma smurfisin oma juukseid terve hommiku. Nägemiseni! Oi, sadama hakkab! Karplau! See päike on liiga tuline. Kes siin vihma kinni keeras? Nüüd peame kõik põllud käsitsi kastma. Palun vabandust, mullanepp. Ma ei arvanud. Mis siin toimub? Ma kasutasin kogemata võlusõna, papa smurf. Sa pole ainukalnud, smurfina. Oi, kuidas ma küll kaetsin, et selle üriku ära tõlkisin. Nüüd, sest peame üksteist aitama, et ma võlusõna ei ütleks, kuni ma selle ära smurfida saan. Selge? Selge, papa smurf! Jaa, sellest võib vist smurf olla. Karplau! Ja nüüd tagurpidi. Walprak! Mingi lahendus peab ju siin olema. Ära siis unusta, saaneb smurfi tasem. Mida sa ütlesid? Ma ütlesin, et smurfi tasem. Ole oma sõnadega ettevaatlik. Ai jaa! Aitäh! Seda oli vaja. Õhtusöök pole täna kahjuks midagi smurfilikku. Kuidagi kuivasid kõik smurfikad ära. Kuidagi pole enam piisavalt jahu. Nii et enam kõigile ei jätku. Igal smurfil võib õnnetusi juhtuda. Andestada ja unustada, ütlen mina. Papa smurf ütleb alati. Üks närune smurfikas on kogu mu õhtusöök. Üks mikroskoopiline smurfikas. Ma smurfin nälga. Minust jääb ainult luu ja nahk järele. Tead, mida ma ütlen? Ei, tarkur! Ega sa ometi ei arva, et ma seda sõna öelda kavatsesin. Ei, mina hakkasin karpull ütlema. Iga smurf on nii sünge, papa smurf. Keegi ei julge midagi öelda. Ma tean, smurfina. See võlusõna on puhas needus. Mida rutema lahenduses smurfin, selle rutemus smurfikesed jälle naeravad. Eks sa mida aidata? Sul on üllatus? Mulle? Ei, oota. Porise ja sulle on üllatus. Ma vihkan üllatusi. Porise ära tee seda! Katplau! Oi ei! Ma vihkan iseennast! Vaene naljahammas! Kui ma ainult poleks seda totakat ürikut smurfinud! Sa andsid mulle just ühe mõtte! Panem üriku tagasi, kust sa selle leidsid! Me peame naljahamba tagasi saama! Jönn ja räpakas, teie tulge kaasa! Ja kuni me ära oleme, püsigi igaks kodus ja smurfiga oma suu kinni! Jah, papa smurf! See oli siin pool! Ei, seal! Kas me kunagi veel näeme naljahammast? Või kärbest? Ma ei tea. Ma loodan, et see plaan toimib. Evaluuri kamber peab kuskil siinsamas olema äsruel. Me peaksime selle peal olema. Ma tunnen seda oma kontides. Seda tundsin oma kontides tõesti. See on õige koht! Võluri kamber! Nüüd on vaja veel see ürik üles otsida. Nüüd läheme selles suunas. Natuke aega. Kobakepp, vaata selja taha!
Ma teadsin kogu selle aja, kus ma olen. Ma lihtsalt ei teadnud, et ma tean. Pane sinu tagasi täpselt sinna, kus teda leidsid. Ära muretse, papa Smurf. Kus see ürikul on? See peab siin olema. Lihtsalt peab. No mida sa vahid igavale linnud hoopis? Kus see on? Siin see ongi, papa Smurf. Ma lähen alla. Ashwell, ruttu peitu! Nii, jälle tagasi, nagu ma selle leidsin. Nüüd on see minu, Ashwell. Üleni minu! Papa Smurf, ma panin üriku tagasi täpselt sinna, kust ma ta leidsin. Tubli kobakäpp. Võibolla naljahammas ootab mind juba külas, papa Smurf. Ja kärbes ka, eks ju, papa Smurf? Ma loodan küll, räpakas. Mis keel see on? Neetud. Ma pean seal oma sortside käsi raamatust ilale vaatama. Tule, Ashwell! Eldene Smurf! Sellel sõnal on ikka veel võluväge! Vabandust, papa Smurf! Välja mõtlesin. Peame tagasi minema sinna ja seda võlusena üriku enda vastu kasutama. See on läinud! Keegi võttis üriku ära, papa Smurf! Võttis? Kes küll? Kargamel! Ürik on Kargameli käes! Ruttu, mu smurfikased! Peame üriku ära hävitama enne, kui Kargamel võlusena teada saab! Ashwell, üriku keele võti. K-A-R-P-L-A-U. Kas tead, mis see kokku teeb? Ashwell, ah? Karplau! Smurf! Smurfid! Karplau! Karplau! Kärbes, sa oled tagasi! Kus ma olin? Ma veel näitan teile! Karplau! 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 Karplaui! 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 Sa tõmbasid nüüd jälle haneks, sa loll karp. Ma panen su siia kinni, et sa mul enam närvidele ei käiks. Ei mingit alatüü trikke enam. Kao minema siit! Oh, ei! Oh, ei! Oota! Ma võin kõike selgitada. Ma oleksin pidanud teadma, et selle alatud ja trikkide karmist pole nii lihtne lahti saada. Ainus viis sinust lahti saada on sokutada sind mingile hea usk selle lollile, kes oleks piisavalt rumal, et... On keegi kodus? Te vist arutigi see tark, keda ma otsinud olen. Kes sina selline oled? Aed mina või? Tagasi hoidlik võlure Gargamel. Ning olen siia tulnud, et teilt nõu küsida. O suur ja tark oraakel. Suurte mõtete mõtle ja... Aitab, mida sa tahad? Noh, on ühed sellised väistlikud ja väikesed olendid nimega Smurfid. Nad on juba aastaid mõelu õnnetuks teinud. Ja ma olen need sinised närakaid nii kaua metsaste välja ajad üritanud. Aga midagi ei toimi. Olen kasutanud kõiki trikke. Kõiki trikke? No jah. Sul on veel trikke vaja. Just. Alati trikke. Jaa, alati trikke just nimelt. Väga kahju, aga ma annan ainult nõu. Tõesti? Aga sulle teen eranti. Tõesti?
Mul on siin legendaarne, ainuke ja algupärane alatute trikkide kart. Ma võtan selle. Niivõrd väärtuslik ja see on kalli hinnaga. Aga mul on ainult üks münt. Müüdud, mine nüüd ära. Mul on tegemist. Alatute trikkide karp kõigest ühe mündi eest. Liiga jäätesi olla. Asruel, need vastikud su murfid on nüüd kohe hukule määratud. Mul on nii hea meel, et ma võiksin lausa naerda. Midagi põleb. Ei! Mu ilus karp! Ma pean selle karpi tagasi saama. Ma pean! Metsik loodus, miks sa mind nii karistad? See polnud loodus, mis sind karistas, Tarkur. Vaata! See on nii ilus. Huvitav, mis seal sees on. Võibolla on see küpsiseid täis. Sank pomme või peeglid või üllatusi. See on lukus. Papa Smurf oskab kindlasti selle lahti teha. Jaa, viime selle Papa Smurfile. Võibolla on see üks üllatus. Ma vihkan üllatusi. Kas sa oskad selle lahti teha, Papa Smurf? Kannatust, smurfikased. Ärge unustage, et see võib üks kargameli trikkidest olla. Hallo? Ei midagi. Teeme siis selle lahti. Ei, mu smurfikased, ärge tehke seda lahti. See on liiga riskantne. Ma pean valmistama läbipaistuslahuse. Et me näeksime karbi sisse ilma seda avamata, eks ju? Just. Aga kõigepealt pean ma sügavalt metsast erilisi koostisasi koguma. Ma tulen hommikuks tagasi. Kuni selle ajani tohi ükski smurf seda karpi puudutada. See võib väga ohtlik olla. Jah, Papa Smurf. Nägemist, Papa Smurf! Me käitume korralikult, Papa Smurf. Huvitav, mis seal sees on? Võibolla on seal mõni kleit. Võibolla on üks suur üllatus. Ärge unustage, mis Papa Smurf ütles. Uudishimu tappis Smurfi. Parem karta kui kahetseda. Ennetada on parem kui tagajärgi ravida. Ja mis kõige tähtsam, kui puudutate seda sõrme otsagagi, kaeban kõik ära. Ma ei suuda muust mõelda kui selle karbi sisust. Ehk tuleb uni, kui ma kooke loendan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 22, 23, 24, 25. 209, 210. See smurf karp, 200. 565, 566. Kui ma ainult saaksin neid raamatuid lugeda. Ma pean teada saama, mis seal karbis on. Ma olen ju ikkagi Papa Smurfi assistent. Ma nõuan, et te ütleksite, mida te kõik siin teete. Sama, mis sinagi, Tarkur. Mina? Aga mina olen ju Papa Smurfi assistent, nii et mina peaksin karbi lahti tegema. Ära mitte mõtlegi! Mina olen siin kõige tugevam, nii et mina peaksin seda tegema. Jönn, kui sa oleksid härrasmees, siis sa teaksid, et mina peaksin esimene olema. Kui sa oleksid sama näljane kui mina, siis teaksid, et mina peaksin esimene olema. Ei, hoopis mina! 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 Pidage! Mis sa teas, kui teeme karbi koos lahti? Jaa! Oled endalust kange või? Tulge, smurfid! Mul on lisaraskust vaja! See on lahti, see on lahti! Las ma vaatan! Ära trügi! Eest ära! See on tühi! Ma vihkan tühjust! Tühi! Ma teadsin seda algusest peale!
Oodake vaid, kuni pappa Smurf teada saab, et te tema käske eirasite. Ma loodan, et te saate kõik sellest oma õppetunni. Kui te oleksite mind kuulda võtnud, poleks teil sellist jama olnud, aga teie pidite muidugi oma lapsikute impulssidega. Ma ei tahtnud kiilusa tuud kleiti. See kõlab nagu Smurfina! Appi, kummitus! Kuule, mis toimub? Mul on kiri, jäta järele! Naljahammas! Ma oleksin pidanud seda aimama! Oota, Smurfina, mida sa te teinud? Ma võin kõike selgitada vist! Oota, Smurfina! Oled oma arust üle kaval või? Mina ei teinud midagi! Kes seda tegi? Hea nali küll, Inueedi! Kas see ajab ka naerma? Nüüd aitab! See ja see! Oh. See tähendab sõda! Mis närm see siin on? Mina võin ka seda mängu smurfida! See karp peab siin kusagi olema, Asriel! Ma tean, ma tean! Mis lärm see on? Smurfid! Ma kuulen smurfe! Gargamel! Järele ta Asriel! Appi! Gargamel tuleb! Gargamel! Gargamel! Eureka! Üles leidsin! Jooksk oma elud eest! Ettevaatust! Meil on nii lihtne püüda, et mul on peaaegu piinlik. Vaata, Asriel, assortii! Mu kallis karp! Aga kus on alati trikid? Ai! Nüüd olete te kõik mul käes! Midagi hirmsat on juhtunud. Hallo! Kõik on läinud. Ja karp ka! Gargamel! Tema on kõige selle taga. Ma loodan, et pole liigi hilja. Tänas see peab ideoloog Asriel. Hauti Smurfi moodi! Asriel! Toiduga ei mängita. Smurf tänatud, veel on aega. Ja nüüd tuleb meie delikatessi kiiresti keema ajada. Nende koostusosad abil saan ehk Gargamel hautise läbipaistvust lause valmistada. Papa! Olge minu märguande peale valmis liigutama! Me oleme nähtamatud! Ideaalne! Ja nüüd pea roa juurde! Nad on läinud! Aga see on ju võimatu! Alles nad olid siin! Mu nina on kadunud! Mu ilus nina on kadunud! Ma ei näe teid, aga ma tean, et olete kuskil siin. Ja minema te ei pääse! Oh, hei! Oota, ma võin kõige selgitada! Ma ei tahtnud siit tagasi karp pääda! See oli kogemata! Sa ei usud seda! Ma loodan, et te saite oma õppetunni. Saime küll! Ja seekord sai vist isegi Gargamel oma õppetunni. Palun väga vabandust! Ei mingi trikki enam! Appi, jäta järele! Nii, need uued smurfilõksud peaksid need armetud sinised nirud kinni püüdma küll, Asriel. Tule, Asriel, kontrollime teised lõksud ka üle. Kuul, see on alles kõrgel.
Aitäh, Gargamel! Gargamel! Ood Smurfikale! Marjad nii punased, marjad nii magusad, marjad mõnikord... Gargamel! Ood põgenemisele! Tule, jänespüks! Naljahamas, Ilueedi, jookske oma smurfide eest! Gargamel tuleb, jookske! Ära muretse, Asriel! Mul on igal pool lõkse! Nad ei saa põgeneda! Asriel! Mida sa istud seal niisama? Aita mind alla! Gargamel jäi enda lõksu kinni! Küll ära sastus ämbrisse! Lähme tagasi külasse ja räägime papa smurfile, mis juhtus! Kui alandav! Kuidas ma siit alla saan? Need igased smurfinarakad! Selle eest nad veel maksavad! Ma ei suuda seda talud, Asriel! Lihtsalt ei suuda! Ma vihkan smurfe! Oi! Kuidas ma neid vihkan? Nüüd on vaja hädaabinõusid rakendada, Asriel! Ma pean madam Trulbi käest nõu küsima! Aga kuidas? Ta ei aitaks mind kunagi! Ta jälestab mind! Ta põlgab mind! Mõtle, Gargamel, mõtle! Mõtle! Välja mõtlesin! Ma olen geenius! Täielik geenius! Ma tean, et see on kuskil siin! Aha! Siin see ongi! Minu pesuehtne võltse rubiin! Ostagi madam Trulbi teemsid selle võltse rubiini eest! Ta ei tee vahet! Kiiremini, Asriel! Me oleme madam Trulbi juurest veel kaugel! Edasi! Seal madam Trulbi elabki! Peidlad pihku! Gargamel! Sa armetu võlur! Mida sina siin teed? Sa ju tead, et ma vihkan sinu suguseid! Aga madam Trulbi! Mul oleks... Madam Trulbi, ma tulin paluma! Ainuüksi sinu nägemine ajab mul südame pahaks! Mine minema! See paneb ta meelt muutma. Nüüd, kus mul teie tähelepanu on? Ai, milline valu! Milline alandus! Madam Trulbi, mul on üks ettepanek, mis võib teile huvi pakkuda. Ma kuulan sind. Kui aitate mul need smurfi närakad kinni püüda, on rubiin teie! Smurfid! Olgu peale, Gargamel, ma aitan sind! See võluflööt toob smurfid sinu kätte. See on hämmastav! Jälgi hoolega! Kui täna õhtul seda võluflööti mängid, kõnnivad smurfid unes oma külast metsa ning sinu räpastesse kätesse. Täna õhtul satuvad smurfid püüdja kätte! Kogu see saagi koristus mõjub mu koore ja smurfika jumale kehvasti. Olen nii väsinud, et võiksin nädal aega järjest magada. Ma ju ütlen alati, et mõistus on parem kui... Vahet pole, ma olen liiga väsinud. Ma olen liiga väsinud, et süüa. Head ööd, räpakas! Head ööd, Ilueedi! Head ööd, Tarkul! Head ööd, Smurfina! Head ööd, papa Smurf! See flööti toime maksab madam Trulbi sellest kallilt. Näe, smurfikad. See tähendab, et smurfid pole siit kaugel. Eks vaatame?
need smurfina rakad. Tuleas leiab lõpuks nende jubeda küla üles. Mis siin toimub? Kobakepp! Papa Smurf! Mida sa siin kesed tööd, smurfid? Ei tea! Aga mida sina siin, smurfid? Mis siin juhtus? Küla! Mu labor! Mu ilusad lilled on kõik rikutud! Kes midagi nii hirmsat teha võis? Mu ilusad värvid! Kõik on rikutud! Kuidas see võimalik on? Kes on selle jubele kunstirõnnakust vastutab? Kunstnik! Mida sa mu jalaga tegid? Ja minu peaga? Mina? Mida teie mu šedöövriga tegite? Midagi ma ei teinud su šedöövriga. Ma ärkasin lihtsalt üles kollase jalaga ja punase peaga. Oodake, smurfikesed! Öödunud öö kummalistele sündmustele on kindlasti mingi selgitus. Ma arvan, et mulle meelest lähemale asjad. Ma tunnen seda. Smurfikad! Oleme tagasi alguses! Ei mingit küla ega smurfe! Saanu flööt oli petukaup! See on võltsitud! Võltsitud! Kas sa tahad väita, et ma andsin sulle võltsflöödi? No, tegelikult ma... See flööt toimib perfektselt. Sa pead lihtsalt harjutama. No muidugi. Eks ma siis harjutan, kuni meistriks saan. Mängi sa võluri näru! Aga kunstnik, ma ei pannud oma jalga su värvi sisse. Ja mina oma pead ka sinna ei pannud. Panite küll! Ei pannud! Panite küll! Ei pannud! Panite küll, panite küll! Vaata, Ezreal, üks smurfiniru. Minu enn on vist pöördumas. Vähemalt siin metsa vaikuses saan üksi olla. Mitte päris üksi, smurfiniru. Seltsi sulle jätkub. See flööd toimib, Ezreal. Küll see kunstnik alles saab mu käest, kui ma ta üles leian. Minu käest samuti. Mis jube muusika? See oli vist harmoonik. Nii halvasti ei mängi isegi mitte harmoonik. Kätte said smurfi rajakad! Nii smurfi närud! Me kohtume taas! Kargamel, sa oled nii õel ja jube ja vastik! Küll sa oskad alles meelitada, smurfina. Aga täna õhtul saavad kõik smurfid minu võimuses olema. Head ööd, räpakas. Head ööd, ilueedi. Head ööd, söödik. Head ööd, papa smurf. Äkki täna õhtul õnnestub mul nende veidrate sündmuste jälile smurfida. Mis jube muusika see on? Mis? Söödik, kuhu sa lähed? Ja kuhu sina lähed, naljahammas? Naljahammas, miks sa ei maga? Ossa smurf, ta ju magab! Naljahammas, ärka üles! Ta kõnnib unes. See on selle muusika pärast. Ja ma vist tean, kes seda muusika teeb. Ma pean oma smurfikesed üles äratama. See peaks neid nende transist äratama. Mis see siis on? Ega seda ei saa raisku lasta. Mis? Üllatus! Mis siin smurfi? Mida ma siin teen? Kus ma olen? Kuulake mu smurfikesed! Te olete kõik võluflöödi muusika taktis unes kõndinud. Kunstnik osaleb ja smurfiin on juba kadunud. Ma kahtlustan, et selle taga on Kargamel, aga me peame selle kindlaks tegema. Jõnn, unekott ja naljahammas. Tulge minuga. Järgneme muusikale, mis ka juhtuks, ärge magama jääge. Jah, papa smurf. Muusika smurfib siit lähedalt. Olge ettevaatlikud, mu smurfikesed. Seal nad ongi. Kunstnik osaneb ja smurfina on ilmselt selles kotis. Isegi suurede muusikud peavad vahepeal puhkama äsruel.
Ah, et sina sokutasid mulle võltsrubiini. Ehk õpetab see sind, madame Trilbile võltsrubiine mitte andma. See on muusika minu kõrvadele. Miks papa Smurf küll kedagi teist nende eriliste seente järele ei saatnud? Ja miks need kasvavad ainult nii hirmsas kohas? Minu jaoks on muidugi terve mets hirmus. Siin võib igasuguste asjade otsa smurfida. Nii me kastet tilgutamegi. Kastame tilka. Kastame tilka. Tähendab, tilgutame kastet. Samu meie. Jätkan kaste tilgutamisega eha ajal. Veel üks seen. Ja siis on papa Smurfil oma võlujoogi jaoks piisavalt. Ja ma saan siit jubedast kohast minema smurfida. Seal sa oledki. On see alles pirakas seen. Oi, mitte jälle. Appi! Kes aga poleks, palun aita mind. Ma ei tee sulle haiget. Ma olen lihtsalt üks veevain. Ma lihtsalt tilgutan kastet. Ainult, et seekord tilkus kaste minu peale. Palun aita mind välja. Ära karda! No ma ei tea. Eks ma üritan? Ei, see ei tööta. Kaste essents on väga kange. Mulli saab katki ainult minu võlukepi abil. Ära ainult karda! Lõpuks ameti vaba. Suur aitäh! Kuidas ma sulle tasuda saaksin? Mulle tasuda? Jaa, ükskõik kuidas ma vähegi suudan. No ma ei tea, kas ma võiksin natukseks su võlukeppi laenata. Kui sa lubad selle eha ajaks tagasi tuua. Mul on vaja palju kastet tilgutada, tead ju küll, orevaar! Täitsa päris võlukepp. See smurfib. Siin ei pääse mulle midagi ligi. Nüüd ei pea ma enam midagi kartma. Ja minu mulli saab katki ainult selle võlukepiga. Pean kihle, et see sõivi mulle vastu ei saa. Saab küll, Jõnn. Ei, Jõnn. Asi on puhtalt õhurõhus. Kui sa õhurõhu kohta smurfiksid, poleks sul mingit probleemi mulli katki tegemisega. Mina aga tean õhurõhu kohta kõike, sest ma olen papa Smurfi assistent. Ja... Smurf inni, tarkur! Kui sa minu nõu kuulda võtaksid, siis ei teeks sa ennast niivisi smurfiks. Kas mina proovin ka? Oi! Kui aga teaduslikult smurfida, on lahendus ime lihtne. Kas tahad proovida, tarkur? Jaa, ma näen küll. Nagu papa Smurf alati ütleb, on igale murele alati lihtne lahendus. Mis siin smurfib? Kuulge, aidake! Laske mind siit välja! Sa nägid pisut murelik välja, tarkur! Ei, ma tegin lihtsalt nalja. Ma teadsin, et karta pole midagi. Palun, Ines, miks siin on see üllatus? Ja siin on sulle üllatus. Küll on alles smurfne tunne nii vapper olla. Ehk muudan isegi oma nime. Ja Nespiks. Papa Smurf, sa ehmatasid mind. Need mullid võivad ohtlikud olla. Keegi võib nendesse lõksu jääda. Aga papa Smurf. Näed, ma kasutan lihtsalt oma võlukeppi ja... Saan aru, aga mis siis, kui sa ise oled mulli sees ja võlukepp mullist väljaspool? No... Sa pead võlukeppisele omanikule tagastama enne kui hädaohus smurfid. Aga papa Smurf, need mullid on väga turvalised. Lihtsalt...
Tead, jänes püks, miski pole lollikindel. Ja iga kord mulli peitumine, kui sa midagi kardad, ei smurfi head. Sest suur suu, peitu smurfikesed! Jänes püks, mida sa ootad? Mina enam suur suud ei karda, pappa smurf. Suur suu näljale vaja toitu. Siin küll midagi süüa pole, sa rumal koi. Kes seda suur suule ütles? Kuule, suur suu! Vaata alla! Mina ütlesin seda! Jänes püks! Mina just! Suur suu nüüd veane! Ai! Suur suu tegi ninakesele haiged! Sa hakkad vist nõrgukeseks jääma! Suur suu tegi kaks korda ninakesele haiged! Suur suu nii kange! Suur suu alles näitab sulle! Nüüd sa enam suur suu üle ei naera. Vahene jänes püks. Mul on paha olla. Suur suul on lõbus. Smurfi pall on vahva. Ruutu smurfikesed, saami järjest üks ära päästa. Minu võlukepp. Siin see ongi. Smurfi pall. Vägev. Appi, papa smurf. Suur suul on lõbus. See juba naar kõlab tuttavalt äsjel. Lähme uhme. On suur suur alles lõhki. Lõpuks ometi ohutus kohas. Oi! Mu võlukepp. Mis meil siin siis on? Gargamel. Oi! Ideaalne smurfilõks. See mull hoiab need ilusasti värsked ka. Tule äsjel, õhtusöökäeg on peaaegu käes. Kus suur suu pall? Ruttu, Gargameli juurde! Aga kuidas me jänes püksi mullist kätte saame? Seda arutame hiljem. Jah, seda ma räägin alati, et parem on 9 korda mõõta ja alles siis. Kuulge, oodake mind ka! Ära siis unusta äsjel, hoia meie kuldkalakesel silma peal. Ei, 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 puutada ei tohi. Äsjel, ma tulen varast ülejäänud smurfidega tagasi. Kus te olete armetud smurfinärakad? Smurfiga üles, Gargamel! Tulge välja, te närakad! Ma vihkan teid kõiki! Üks smurf! Mida ma ikka kardan? Äsriel ei saa mind kätte. Aga äkki saan mina teda rünnata? Sina mind juba kätte ei saa! Ei saa mind kätte! Jänes püks! Minu õhtusük pääseb minema! Lõlgas! Peada kinni! Järele mulle smurfikesed! Kus suur suu pall on? Suur suu pall! Oi! Mitte jälle! Mine ära, Gargamel! Tore sind jälle näha, suur suu! Suur suu vihkab Gargameli! Kas ma tohiksin ka su palliga mängida, suur suu? Ei! Kulgu peale see hiigelt tohakas! Säh! Lase suur suu välja! Ikka parem kui mitte midagi! Tule kassiniru! Läheme koju! Lase suur suu välja! Mida me nüüd teeme, papa smurf? Mul on üks mõte. Otsige kõik tugevaid oksi ja ruttu. Just nii, papa smurf. Kus küll papa smurf on? Soovin, et poleks seda võlukeppi kunagi näinud. Kuidas sama smurfiraga eelistad äsjel? Kõvaks kiidetult, praetult, kergelt kloppitult? Suur suu taab välja. Ära murretse, küll me siin aitame. Suluge smurfid. Üks, kaks ja... Korraga! Yeah.
suur sul pea ringi käib. Mis see siis on? Jänes püks! Oh, papa Smurf! On mul alles Smurf meel sind näha! Suur suu vihkab kargameli! Vaid sa kasvamagu! Ma ei kaata sind silma otsaski! Suur suu nüüd vihane! Smurfi! Minu vajas on teile kõigile ruumi! Hei! Laske mind välja! Aga palun, Suursu! Smurfid täidavad alati oma lubadusi! Järele neile! Nende käes on võluke! Nüüd võib Suursu jälle palli mängida! Peaaegu kohal, papa Smurf! Oi! Oh, mu võlukepp! Võta see endale tagasi! Tuhat tänu! On peaaegu kastelil ka aeg! Vierum! Ma peaksin selle vastiku võluri vist vabaks laskma! Kulla veevaim! Kas sa võiksid ehk mul ühe teene teha? Aga muidugi, papa Smurf! Äkki ootad, kuni Suursu on pallimängu lõpetanud! Kui suurepärane idee, papa Smurf! Ei, ma ei mõelnud seda tõsiselt, et sa rasvama koled! Ausalt! Võluri ausõna! Oota! Täna on mõne päevasünel. Ma tunnen seda oma kontides. Ei, Smurfid, vaadake seda! Kusid seda, Asriel? Ma ju ütlesin, et täna on minu õnnepäev. Jäta nüüd naljahammas. Meil on veel palju küttepuid vaja korjata. Kargamel! Jookske oma Smurfide eest! See kord te mu käest ei pääse, te vastikud sinised närakad! Ei! Vaadake! Naljahammas, ette vaatust! Ta on teadmusetu äsuljel ka! Kas pole spuhviline, kui nad kogu aeg nii toredud oleksid? See oleks lausa taevalik! Just, taevalik! Soovin, et te... Kuulge! Mul ei tule üks mõte! Hoidke neile silma peal! Ma Smurfin kohe tagasi! Selline mu plaan oligi! Mis te kostate? Kõlab hästi! Teeme ära! Ma viikan plaane! Rätsep, sina Smurfi kostiimid valmis! Osavane, sina valmisad dekoratsioonid! Ja ruttu! Kargimele äsvele ärkod varast üles! Ärka üles, Võlur! Äratus! Mis siin toimub? Kes te ei olete? Kas see pole siis ilmselge? Ma olen siis surnud või? Võib ka nii öelda. Aga... Kas ma teist pääsesin siia üles? Ma teadsin, et tegna igast, et need Smurfin ärakad vihkasid. Tead, Võlur, tegelikult meile siin täitsa meeldivad Smurfid. Tõesti või? Tähendab, no muidugi. Ja sinu käitmise põhjal otsustades ei näe su tuleviku kuigi helge välja. Ai! Piiluda ei tohi. Ei saada mind ometi sinna alla. Ma kardan küll. Ei, Asriel, mine roni parem puu otsa. Me oleme isegi suures jamas. Sõber, et üks pääse teiva lulud. Just, ainult üks. Sa pead tagasi minema ja Smurfide vastu hea olema. Hea? Smurfide vastu? Olgu. Ärge mind ainult sinna alla saadke. Selge! Pane silmad kinni ja loe kümneni! Ära unusta, et pead Smurfide vastu hea olema! Ei unusta, ei unusta, ei unusta! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Olemegi tagasi, Asriel! Kuri tänatud! See tähendab taevale tänu! Olen uus võlur, küll näete! Ma olen hea! Hea, sulle tuleb ja ma mõned Smurfid üles otsima, et nende vastu hea olla!
Sealt nad tulevadki. Vaatame, kas läks läbi. Gargamel! Jookske ometi! Oodake! Ärge palun jookske, ma olen nüüd hea. Ma palun teid, ma tahan teie sõber olla. Tuled ime armsed väikesed olevused. Fingasti see on. Oh, hei, Gargamel, see püüdsid meid lõksu. Ei, ma tahan teie vastu hea olla. Meie vastu hea. No kuule, ega me eile smurfinud pole. See on mingi trikk. Ei, hoopiski mitte. Ma olen muhtunud. Ma teitsin teie heaks kõik. Ei, Asriel. Sa ütlesid, et kõik või? Jaa, just üks kõik, mida. Ühelge ainult. No, paar tööd üles küll vaja ära teha. Kuidas smurfib, Gargamel? Hästi. Lausa suurepäraselt. Sa vistasid nüüd smurfiliselt. Just smurfiliselt. Ega vitsi siin oleks nagu külmule, Gargamel. Me ei tahaks, et sa külmetaksid. Üldse mittegi. Absus smurfset ideaali, mu armsed väikesed sõbrad. On nale smurfiline päev pikmiku pidamiseks, mis? Tõe sõna. Oled kindel, et sul värvi jagub, Gargamel? Mul on siin kõvasti värvi. Ära alumist osa unusta. Ja muidugi. Ai, sellest te veel saate te vastikude väikesed. Mis sa ütlesid, Gargamel? Lihtsalt seda, et mul pole kunagi varem nii lõbus olnud. Smurf, tänu, Gargamel. See oli tõesti taevalik, et sa meid aitasid. Juhu, meie plaan toimis täiega. Hamsini, vana sõber! Homme näeme. Kunagi ei tohi käed rüpes passida, sest saatan. Küll Gargamel saatane kohti või teab, mis? Ja. Smurfikad korjata? Smurfitud! Smurfi silt parandada? Smurfitud! Smurfid ammu eest üle värvida? Kõik smurfitud, papa smurf! Seldele smurf! Kui te olete alles palju tööd smurfinud smurfikesed! Olen teie üle väga uhke! Asi on selles, papa smurf, et me Gargameli... Lähki smurfina! Papale nüüd puhata vaja! Ära muretse, papa smurf! Me smurfime kõige eest hoolt! Jaa, tõepoolest kõige! On alles head smurfikesed! Ma ei suuda seda enam taluda, Asriel! Nende vastikute sinist enne rakata vastu hea olemine on minu kurja loomusega täielikus vastuolus! Tervitus, Valur! Mõtlesime korras külla tulla! Kui vahva. Siin on tööde nimekiri homseks. Proovime siis. Sinu asemel hoiaksime teda ketis. Küll ma hoian. Ma vihkan kette. Hiljem näeme, Valur. Ole edasi sama tubli. Neid vastikud on ärakaid küll. See on jälle nende mingisugune trikk. Rohkem nad ei trikkista. Nüüd ma tean täpselt, kuidas nad hävitada. On alles smurfiline päev. Tunnen ennast nagu uus smurf. Smurfina, kus iga smurf nii smurfilisel hommikul on? Papa smurf! Nad on koos Gargameliga. Gargameliga? Ma ei tea, kas sinu külas toomine on ikka hea mõte, Gargamel. Aga kui ma teie külas olen, võin teiega nii palju teha. See tähendab teiega heaks. Eks vist, jah? Ammu aeg, et papa smurf sinu muutamisest teada saaks. Ja küll ta saab alles meie ole uhke olema. Smurf!
Ärge muretsege, Smurfid! Kargame, kui me tisut töödega aitama! Just olen sinna taideta. Tegelikult aitan teid lausa enda võrku. Järelele, Lazarell! Andke alla te sinised vastikud kahjurid! Teil vaja lootustki! Mida sa siin smurfid, võlur? Mis see veel on? Siin räägib su südametunnistus. Südametunnistus? Mul ei ole ju südametunnistust. On küll. No kuule! Lahkusid külast, jäta need smurfid rahule. Jäta see jama! Sa lõpetad ükskord! Siis, kui sa siit külast lahkud. Olgu, olgu juba lähen! Ja ära kassi unusta. Tule, sarnat elukas. Kiiremini, võlur. Aga ma ei oska enam sinna tagasi minna. Selles see mõte oligi. Küll meil alles vedas, et see pilv meid ära päästis. Ja enne kui papa Smurf teada sai, mis me tegime. Järgmine kord teeme natuke parema plaani. Ei mingit plaan enam naljahammas. Järgmine kord räägin kõik papa Smurfile ära. Said aru? Oi, oh, südametunnistus. Käituge nüüd kõik hästi. Jah, oh, südametunnistus. Ma jälgin teid. Kuidas Smurfis, papa Smurf? Õpsu Smurfselt ideaalselt Smurfina. Nad läksid kogu täie kõnge.